Masang lai jep chun nupa kilungtoh tah lou bol mi ni ana um lhon in ahi. Amani hin lekha ahet lhon lou vangin kitah tah le lungkitoh tah le lungchung tah in na ana tong lhon in ahi. Atoh gasu lhon ahoi jeh in mi tampi in jong pachatna le ochatna ana pe uvin ahi. Chule hitobang ma chun nupa kilungtoh tah dukan bol ma inchen khosah sem mi ni ana um kit lhon in ahi. Nikhat hi lou bol teni nupa chini kanglhum kichoh a dukan a ahung lhon in ahi. Chini kang kg 1 chu akichoh lhon in inlam akile kit lhon tan ahi. Lou bol teni nupan atoh gasu lhon chu bazar lama joh dingin ahin po lhon in ahi. Lou bol teni nupan kg khaina itobang ahi ahet lhon lou jeh chun achini choh lhon hisap chun kg chu akhai ji lhon in ajoh ji lhon in ahi. Chutoh lhon chun dukan bol teni nupa jong bazar lama metcho dingin ahung kalson lhon in alu chu akichoh lhon tan ahi. Chutichun dukan bol teni nupa alu chu ahin kichoh lhon in inlam ahin jon lhon tan ahi. Ve o, Lulun pa, alu choh lhon chu sial hin tu mo dan hi a. Ve o. Mu dei o, ga te jap te na. He hi ba. Ka den. Sial lo. Ya, chu sial lo thing lo pi lai pi bol hon na ha na. Ka den. Kibol nong ha, haosapu kom chi gang chel lo le, chi sut tha le haosapu kom a. Di lo na de. Ki gi lung ha lo pi ki jong ka lung ha ma le. Chi te haosapu kom alu jong sut. Dukan bol teni nupa alung alhai lhon lou phat in haosapu kom ajon lhon tan ahi. Phone chu ga koi o khat ve. Api kina nung kholai lian hon ha. Ama chu pen haosapu ka jana salam khing pen. Khat ve ni lenga alu khing cho hon chu sel lhin lou ye nang koma complain bol a kong hon. Ahile achate ni tua chu ken nong secretary pa chu phone na bol katin, na hetsah in katin. Cha nangho chung thu chu jing le pung 5 don chet le na hung diu, kei office muna laiya hi ka court muna hi kikhop khom teitei diu hi. As chate ho boina a hi jing le meeting nei teitei di hi kit nin tin secretary pu ja phone nge. Oh, hello. Secretary pu, hoilai na um ham? Jing le pung 5 don le na hung tou teitei di dan hi, court muna. Chapang ho, chate ho, bera boina khat na nei uvin alu jeh in. Achung thu sei lhap teitei hon de hi. Hung o, hung o. Che, secretary pu hung tou, hung lut no, hung lut no. Haosapu ipi thu ta. Heta hi, jan hi, chate ni hung hon a, alu achoh hon a chu sel lhin lou ahi tia, complain hung bol hon jeh a chu tuni hi, achung thu chu isei lhap teitei hon de hi. Ale, haosapu pung 5 na tipi lou ham, pung 5 lhing gu ta la. Achu bou, pung 5 kiti a pung 5 ahung kit lou, tulai mihem te timing hi. Oh, chate ni hung lhun hon tam, hung hon in, hung hon in, lai chu tou hon in, lai chu. Kahung lut teng da, haosapu. Boy, nani ni hon ham? Hung hon ta, hung hon ta, hung lut teng, lai hung tou hon ta. Lai chun ong. Nang lekha chu. Ipi dinga nangin me sel lhing louva nate hon a, dukan bol teni nupa na kichohsah hon a. Hiche chu nahil chet thei hon louva ahile, khosung chon nadol a, naleu hon ding hitai. Ale, haosapu, sel lhing poi nati uva ahile, henge, kei jong mimol lekha helou, lekha simlou kahi. Ahinla, Hiche amani koma thil ka choh masat pen a chu kei jong amanin a sel eikhai peh na bang chet a chu keinin jong ka kikoi hon ahi. Hiche toh kilep tuh chet a chu keinin jong ka koi hon a, hiche chu ka manchah hon ahin. Tua chu nahon a lhing hi e nati uva le, amani a mama ka man hon ahin. Amani joh nadoh masat ngai inte, Haosapu. Ahile, tate ho, tua hi iche suh ding u. Sel kitena chu itobang ham, iti ti um ham, iga vettoh ding u ahitai. Ijemtia dukan bol teni, nangni sel kitena chu alhin lou kha ahi ahile, khosung dan dungjuiya chu nangni themmona chan hon ding, naleu hon ding ahitai. Chate ni hi themchang hon ding ahitai. Tua hi iche suh ding u, iga vettoh ding u ahitai. Hoisam, chapa, nachini chu. Hin Haosapu, chini. Oh, chini. Chini. Ngai hon in. Tua chu nangni hi ajou bol a chu nahi hon tan. Khosung dan dungjuiya chu aleu ding nahi hon tai. Khai, sopi nachini ga kikoi lou. Secretary pu, najih chai le che te.